Estas son las tres motos que parecen sacadas de otro planeta. Una de estas motos liberarán al superhéroe que llevas dentro. Bueno, antes de verlas, si eres un fan de la H2R, dale me gusta al video y suscríbete al canal. En tercer lugar, tenemos una moto nacida en las pistas del MotoGP. La Ducati Panigale V4R supera los 200 caballos de fuerza. Alcanza una velocidad de 290 km/h en tan solo 15 segundos. Luego, en segundo lugar, la Kawasaki H2R con motor turbo de 300 caballos de fuerza. Alcanza una velocidad máxima de 400 km/h en tan solo 29 segundos. Finalmente, en primer lugar, la BMW S1000RR con motor 4 en línea de